asini roha do dami nasian debata amata do sian anak Tuhan Yesus Kristus madongani hamu. Amin. Hurian hina holongan turpu arian sadarion Sabtu 7 Mei 2022 di enet maisian sada Musa 35 ayat 2. Jadi didok si Jakob mama dok dongan na sabagas do tusude dongan nai pabolokok kamu ma debatasi leban akan na pineop munai manguras mahamu jala salini hamu ulos munai disima sahatna. Manoba debata sasadasa akadongan saha porsyaon hataridaan ni akajol madibagasan pamujion napolin nasitong ima manudalkon saluhut par debataon siliban jalakolan manoba dohot marpangucadea tu debata adong sedesarito na maripola songonon jala hulala heado nak kamu ubegesa sahalak bawa malua masian parmaraan kecelakaan motor rupani dina malua ibana Peter sigok madibua ibana gobbaran ni Tuhan Yesus na adong di dompetna say di umay gobbari jala dido memang molos adong ragobbar ni Tuhan Yesus di dopeton nga mauwiyabiyaw Tuhan ma adong husipan gobbar ni Tuhan Yesus dido ibana rupani hape sona di gobbarani inganan ni Tuhan Yesus jaladang disipa-sipan paning Yesus alai seluhut gobbaran termasuk masilang simbol doi lahu mangurupi hita dina mangarimangi asa murah hita meredungkan hajongjongan ni debata dakku boto olo do hita mardebatahon silang ibarat na tahe horung-horung na berbentuk silang manang anting na berbentuk silang gabeta umay rupaning hape dang patuduhon ni di si Yesus ay boy do gabe hataridaan ni jimat do molo si songoni setay bain gabe jimat korung-korung na marsilang anting-anting na marsilang manang silang manang gobbaran akadongan sa porsyan di bagasan Kristus Yesus dengan melihat salib kita dibantu untuk fokus dan merasakan kehadiran Yesus. Tapi jangan sampai kita memenjarakan Yesus seolah-olah dia ada di dalam salib buatan kita itu. Tidak. Tapi adanya salib itu hanya untuk menolong kita supaya kita bisa fokus dan merasakan kehadiran Yesus. Na asing musaya kadongan na saha porsyan di bagasan Kristus Yesus. Adong museng do akan natoras say dibahin Bibel di lambung ni bantal iyan akon na ditiki marsahit manang tiki laumodong. Didok rohanan yan asa daw maakka sibolis jala asa boy hatok malum hulala sarupa doon jala satu partikian nuay se adong do napatupahon si songonon di tonga-tonga ni zaman na majon hape sasitong na dang marlapatan bibeli moloso jinaha dohot dihanguluhon akka pardebataw silebad do si songoni mambahen bentuk-bentuk sebagai jimat hakadongan saha porsyan di bagasan Kristus Yesus turpukon mangaraw kita sa manguras dirita sian akka pardebataw sileban hulala dan dada holan asa unang manomba patung-patung dewa-dewa nuaing naing diigil turpukon. Alay saluhut bentuk-bentuk debata siliban zaman modern pe riko do asa ta antisipasi tapasiding sian parngulutta. Molo adong na lebih utama sian debata di tonga-tonga ni ngulutta sa sitong na nunga termasuki di pardebataon siliban arta jabatan dot HPIP nan akka na asing boy dodang tasadari gabe debata dihitai molo sa itu si lebih utama roha ng parngoluetta ay songon patik na perjoloy ikon tu ibana do upos ikon humolong jala ubiar rohatta
patuduhon ikon ibana do na jumolo jalana utama di ngolutta. Atong amanami inanami tasobba ma ibana jalamar pangucadean tu ibana mahita ai ido kanguluatta. Amin. Horas madhita salu na. Selamat beraktivitas debata mangaramuti.